Гьуьрметлу районэгьлияр ва патай атанвай мугьманар! 25 лагьай июндин пакаман сятдин 10-даз Кьасумхуьрел лезгийрин игитвилин эпос Шарвилидин йикъаз талукьарнавай шадвилерин мярекатар жеда. И суварихъ халкьар тупламишдай, гьар садаз вичиз хас тир культура, адетар раиж ийидай, абур несилрал агакьардай макьсад ава. Мярекатар Кьасумхуьрел Ибадуллагь Тагьирован тӀварунихъ галай культурадин дворецдин вилик квай майдандал кьиле фида. Ша, буюр, лезги халкьдин суварик.